Mauliate ma di Tuhanta, di hamu laengku dohot ibotongku Ompu Klara. Dison ro do hami sian Pakpahan, i ma songon tulang rorobot di ulaonta di bagasan sadari on marhite i ma di na mamungka pardongansaripeon pahompunami manang berenami. Lae ito, mansai las rohanami di ulaonta di bagasan sadari on. Anggiat ma tu joloan ni ari on, sai tongtong ma hamu di bagasan hahipason, ganjang ma umurmu di na paihutihut angka berenami, lumobi di na pairingiring angka pahompu tu joloan ni ari on. Gabe tulang. Asa dapot ma songon nidok ni natuatua. Andor hadumpang ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang saur matua ma laengku dohot ibotongku di na pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat ma nang tu na marnono. Ima tutu. Songon i ma di ho bere, ra molo ndang diingot ho be, molo SD ho mardalan do ho tu Plamo. Ai sahuta hian do hita. Alai ndang diingot ho be bere ate. Ia. Alai dison ma parjumpanganta, molo hami dison sian ompungmu ma, sian oma da. Da bere da. Jadi, sian hami tulang, selamat berbahagia ma ate bere da. Selamat berbahagia. Anggiat ma tu joloan on, jumolo ma di bagasan kasih hamu di na mandalani rumah tangga. I do, di bagasan kasih. Asa unang adong angka parbolatbolatan da bere da. Bereng hamu ma angka na uli na denggan, lumobi sian lae dohot ito on, sitiruon do on. Da, sitiruon do on. Ihuthon hamu ma bogas na pinungka ni lae dohot ito on. Gabe. I ma sidohononnami. Jadi songon asa dapot songon nidok ni natuatua da bere da. Dangka ni arirang peak di tonga ni onan, badanmu ma na so jadi sirang, tondimuna tongtong ma marsigomgoman. Ima tutu. Boti ma songon i ma sahat di hatanami, mauliate.